tei discount ni making charge o norok booking manai. Khulumkha, o Asa mwtaini jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthok. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi manani bo sep mano. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai khobo. Hwnkhe o Asa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsacha tei tongthotok wngwi tongthung. Hambai. Hambai. আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরের নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ, সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার। 200 টাকার ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গ্রহরত্নের এমআরপির ওপরে। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্র পাঁচটি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023, সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আসন্ন শারদীয়ার এই পুণ্য লগ্নে ক্রেতা বন্ধুদের কাঙ্ক্ষিত সাজে সাজিয়ে তুলতে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আরও একবার হাজির সোনার গহনার আকর্ষণীয় সম্ভার নিয়ে, যেখানে আপনারা পেয়ে যাবেন সোনার গহনার মজুরিতে 30 শতাংশের বিশেষ ছাড়। সাথে থাকছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার ও 1 লক্ষ টাকার কেনাকাটায় একটি সোনার কয়েন। এছাড়া যে কোনো রূপোর গহনার মজুরিতে পেয়ে যান 100 শতাংশের বিশেষ ছাড়। আকর্ষণীয় অফারগুলো চলবে শুধুমাত্র 7ই অক্টোবর থেকে 24শে অক্টোবর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্রই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, চম্পকনগর, পশ্চিম ত্রিপুরা। Swarnakomal Jewellers Sharad Orgo Osa mwtaini bagwi kaham sokhat tei khaiklaimung rwjaknai 11th October ni simi 21 October jora. Mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi tei daily lucky draw o tongnai tinta home kitchen appliances, salbrum kanmanwi paimani logi o tongnai rangchakni puisa, 100% khaiklaimung rwjaknai hirani kanmanwini bainao, 25% khaiklaimung rwjaknai. rwjaknai rangchakni kanmanwini bainao salbrum paimani logio sokhat bo rwjaknai. Kwcham rangchakni kanmanwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham bo rwjaknai. Osa mwtaini tero chwngsasa wngwi tongthwng. Tripura hasteni joto lukurokno Osa mwtaini kha kaham yapharo. দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গয়নাতে 15% ও গৃহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো সোনার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। স্বর্ণ শারদিয়া অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক। আলোর উৎসব দীপাবলি ও ভাইফোঁটাকে সামনে রেখে আরও একবার ধামাকাদার অফার নিয়ে হাজির মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। নিত্য নতুন ডিজাইনের আকর্ষণীয় সব সোনার গহনার মজুরিতে থাকছে 30%-এর বিশেষ ছাড়। রয়েছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটাতে নিশ্চিত উপহার। চোখ ধাঁধানো এই অফারগুলো চলবে 3রা নভেম্বর থেকে 11ই নভেম্বর পর্যন্ত। ঔজ্জ্বল্যে ভরপুর এই উৎসবের দিনগুলোতে নিজেও সেজে উঠুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 1লা থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত। খুশির রোশনাইতে সানন্দ আহ্বানে সম্পদ ও ঐশ্বর্যের দেবী পা রাখুক আপনার ঘরে। 275 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্রয়ে পাঁচটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। জিএসআই, আইজিআই পরীক্ষিত গৃহরত্ন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 1লা নভেম্বর বুধবার থেকে 12ই নভেম্বর রবিবার পর্যন্ত। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsalo barchuani bisingtwi Agartala Akhaura railway service no chengsawi rwkha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi tei Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina. Agartala Akhaura railway service chengsawi rwmani pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Udaipur Matabari mwtai nogo lighting thepamani jorao pillar sakani kwlaiwi thwikha khoroksa labour, bini mung Semol Bhumik. Patimungni yagulo Udaipurni Gumoti Hangkhor sakham nogo talangwi thangphano thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Paithago kwchangmani mwktwini thumani sijakha samung bedekni ojamarok. Hatio piyajni mulaja bangri rwjakmani patimungno kitingwi srang salo Maharajganj hatio raid khlaikha Food Department ni ojamarok. Seize khlaikha 40 bosta piyaj. Dakti dakti TET pass khlaijak 361 candidate no recruitment khlaijaknani sanmungo rwngbedekni tangnok bwskango khadumani phunukka 2022 bisio TET pass khlainai rwngsrwngnairok. Paithago patimungno twiwi rwngbedekni dagiphang bai malaiwi kok salaikha TET pass khlaijak sikla siklirok. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Diwali tei no rwgwi Sonokomol Jewellers tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi 2023. Phainai 3rd November salmarini simi 14 November salmari jora tongnai o offer. Kwrak sal horo khamwi thapla sakha Dharmanagar Mahesh Sriti Road amchaini alu tei moso kwthang party. Bebagwi kaisi phalno khamwi thapla chamani koktwma. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dharmanagar Kotomtola Panisagarni Kaibari fire engine. Tabuk koktwma sukrubwi. Srang salo virtual ni bisingtwi Agartala Akhaura railway service no chengsawi rwkha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi tei Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina. Agartala Akhaura railway service chengsawi rwmani pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Paithago paikha kainwi hakotorni lukurokni nasingma. Srang salo virtual ni bisingtwi Agartala Akhaura railway service no chengsawi rwkha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi tei Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina. Abo hai kheno video conference ni bisingtwi Agartala Akhaura railway service chengsawi rwmani pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hakotorni railway bedekni montri Ashwini Vaishnaw, hakotorni bidesh montri Doctor S Jaishankar tei railway board ni CEO Srimati Joya Barma Sinha no khobwi kainwi hakotorni kubun kuchuk ojamarok. Remote ni button sebwi Akhaura railway service no chengsawi rwkha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi tei Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina. Akhaura railway service no chengsawi rwmani panda paimani yagulo hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, Bharat hakotor tei Bangladesh ni bisingo Nischintapur Gangasagar railway station ni bising kwthalaimung hasteni laibumao rangchak bai swijak tongnai hwnwi. একটু আগে আপনারা দেখেছেন যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং গণপ্রজাতন্ত্রী বাংলাদেশ সরকারের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শেখ হাসিনা মহোদয়া তিনটি প্রকল্পের আনুষ্ঠানিক উদ্বোধন করেছেন। একটা হচ্ছে আগরতলা আখাউড়া রেল সংযোগ, যা আমরা বহুদিনের একটা, আমরা অপেক্ষা করছিলাম কবে এটা শুরু হবে এবং তার উদ্বোধন হবে, সেটা হয়ে গেল। এবং দ্বিতীয় হচ্ছে খুলনা মংলা বন্দর রেল যোগাযোগ, সেটাও ভারত সরকারের আর্থিক ব্যবস্থায় সেটা করা হয়েছে। এবং 3 নম্বর হচ্ছে মৈত্রী super thermal power প্ল্যান্টের কেন্দ্রের দ্বিতীয় ইউনিট, সেটার উদ্বোধন একটু আগে হয়ে গেল। প্রায় 1320 মেগাওয়াট সেখানে বিদ্যুৎ উৎপাদিত হবে। তো আমি তার জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং বাংলাদেশ সরকারের মাননীয় শেখ হাসিনা মহোদয়াকে ত্রিপুরাবাসীর পক্ষ থেকে আমি ওনাদেরকে হার্দিক অভিনন্দন, শুভেচ্ছা এবং ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। আজ ত্রিপুরা রাজ্যের জন্য একটি ঐতিহাসিক দিন। ভারত ও প্রতিবেশী রাষ্ট্র বাংলাদেশের মধ্যে নিশ্চিন্তপুর ও গঙ্গা সাগর রেল স্টেশনের মাধ্যমে রেলপথের যে যোগাযোগ স্থাপন একটু আগে হয়ে গেল, এই রাজ্যের ইতিহাসে এটা স্বর্ণাক্ষরে লেখা থাকবে। এই রেলপথ যোগাযোগের মাধ্যমে ভারত ও বাংলাদেশের মধ্যে পরিবহন এবং পর্যটনের ক্ষেত্রে ত্রিপুরার প্রবেশদ্বার হতে যাচ্ছে। শুধু তাই নয়, আগরতলা আখাউড়া রেল যোগাযোগ স্থাপনের ফলে বর্তমানে আগরতলা কলকাতা রেলপথের দূরত্ব 1600 কিলোমিটার থেকে কমে 500 কিলোমিটার হয়ে যাবে। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির যে আমাদের বিশেষ করে অ্যাক্ট ইস্ট পলিসিতে এটা হীরা মডেল আমরা বারবার বলি, যে highway, internet ওয়েজ, railways এবং এয়ারওয়েজ সত্যিকারের অর্থে এটা বাস্তবায়ন এখন পথে চলছে। এবং দেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী, আপনারা কিছুদিন আগেও আপনারা দেখেছেন যে অমৃত ভারত স্টেশন স্কিমের অধীনে সারা দেশে 508, 508টি রেল স্টেশনকে রিডেভেলপমেন্টের জন্য ভিত্তিপ্রস্তর স্থাপন করেছেন। আর নর্থ ইস্টে 91 রেল স্টেশন উন্নয়নের জন্য এই ধরনের যে রিডেভেলপমেন্টের যে ভিত্তিপ্রস্তর স্থাপন করেছেন, তার মধ্যে 5100 কোটি টাকা চিহ্নিত করা হয়েছে। আমাদের ত্রিপুরাতেও তিনটি রেল স্টেশন, সবাই আমরা জানি যে ধর্মনগর, কুমারঘাট ও উদয়পুর রেল স্টেশনকে অমৃত ভারত স্টেশন স্কিমের আওতায় আনা হয়েছে এবং তাতে করে 96 কোটি 60 লক্ষ টাকা বিনিয়োগ করা হবে। অত্যন্ত আনন্দের বিষয় যে অমৃত ভারত স্টেশন প্রকল্পে তিনটি স্টেশনের যে উন্নয়ন ছাড়াও আগরতলা রেল স্টেশনকে world class station স্কিমের আওতায় যে আন্তর্জাতিক মানের রেল স্টেশন উন্নতি করার জন্য কেন্দ্রীয় রেল মন্ত্রক পরিকল্পনা নিয়েছে। এর জন্য ব্যয় হবে 235 কোটি 45 লক্ষ টাকা। এর মধ্যে আপনারা দেখেছেন, কিছুদিন আগে আমি আগরতলা রেল স্টেশনে একটা এসকেলেটর ছিল এবং নতুন আরেকটা যে রেল, সেটাকেও আমরা উদ্বোধন করেছি, সেটা বোম্বেতেও যাবে। তো 2014 সালে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি কেন্দ্রে যখন আসলেন, অ্যাক্ট ইস্ট, যেটা আমি একটু আগে বললাম, তার মাধ্যমে যে একটা কানেক্টিভিটি, সেটা কিন্তু অনেক উন্নতি হয়েছে এবং তার উপর বিশেষ করে উনি খুব গুরুত্ব দিয়েছেন এবং সেগুলো রূপায়িত হচ্ছে। এবং উত্তর পূর্বাঞ্চলে উল্লেখযোগ্যভাবে যা স্বাধীনতার গত সাত দশকও যা সম্ভব হয়নি, সেটা কিন্তু এখন হচ্ছে এবং হতেও চলছে। আমাদের বর্তমানে রাজ্যে মোট 19টি ট্রেন যাতায়াত করছে। এর মধ্যে 13টি এক্সপ্রেস ট্রেন, পাঁচটি ডেমো ট্রেন এবং ভিস্তাডোমও আছে, আপনারা সবাই জানেন, এবং একটি লোকাল ট্রেন আগরতলা ধর্মনগর, সেটা পরিষেবায় চালু রয়েছে, যেটা আমি বললাম 19শে অক্টোবর যেটা আমরা ফ্ল্যাগ অফ করলাম। আগরতলা মুম্বাই সাপ্তাহিক লোকমান্য তিলক কামাখ্যা এক্সপ্রেস ট্রেন চালু হয়েছে। আগরতলা রেল প্রকল্প 2016 সালে অনুমোদিত হয় এবং ধীরে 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 সেটা ডেভেলপ হয়েছে। আমরা সত্যিই আমরা আনন্দিত যে ত্রিপুরার মতো জায়গা থেকে এখন সারা ভারতবর্ষের সমস্ত প্রদেশের সাথে অলমোস্ট যোগাযোগের একটা ব্যবস্থা হচ্ছে এবং অনেক জায়গায় হয়ে গেছে। এর জন্য আমি আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী, ওনাকে ধন্যবাদ দিতে চাই, আমাদের মাননীয় রেলমন্ত্রীকে আমি ধন্যবাদ দিতে চাই। এবং মোট রেল সংযোগের দৈর্ঘ্য 12.24 কিলোমিটার, যেটা এবার বাংলাদেশের সাথে যেটা আমাদের যোগাযোগ হলো, তার মধ্যে ত্রিপুরায় 5.46 কিলোমিটার এবং বাংলাদেশে যেটা আছে 6.78 কিলোমিটার। আমাদের জুলাই 2016 সালে যে প্রকল্প বরাদ্দ ছিল 972 কোটি 52 লক্ষ টাকা, এর মধ্যে ভারতীয় অংশের জন্য বরাদ্দ 580 কোটি টাকা এবং বাংলাদেশ অংশের জন্য বরাদ্দ 392 কোটি 92 কোটি 52 লক্ষ টাকা। ভারতীয় অংশে প্রকল্প রূপায়ণে ব্যয়ভার বহন করেছে ভারত সরকারের ডোনার মন্ত্রক এবং বাংলাদেশ অংশের জন্য এইড টু বাংলাদেশ এই খাতে ভারত সরকারের বিদেশ মন্ত্রক এর ব্যয়ভার বহন করেছে। এখানে ভারতীয় অংশে যে কোম্পানি কাজ করছে ইরকন আইআরসিওএন এবং বাংলাদেশ অংশে কাজ করছে টেক্সমেকো সংস্থা, টিইএক্সএমএসইও। তো আজকের যে তিন তিনটি প্রকল্পের উদ্বোধন হলো, এর জন্য আমি আবার আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে আমি ধন্যবাদ দিতে চাই। এবং এইভাবে আমাদের বাংলাদেশের সাথে আমাদের যে মৈত্রী, যে এতদিন ধরে যে মৈত্রী আরও সুদৃঢ় হবে, সেই আশা আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি একটু আগেও ওনার বক্তব্য রেখেছেন, বাংলাদেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীও বক্তব্য রেখেছেন। আমি এর জন্য দুই প্রধানকে আমি আমার ত্রিপুরাবাসীর পক্ষ থেকে আমি হার্দিক অভিনন্দন, শুভেচ্ছা ও ধন্যবাদ দিতে চাই। ধন্যবাদ। Abo hai kheno Agartala Akhaura railway service chengsawi rwmani bagwi hakotorni montri bokhorok Narendra Modi tei Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina no kha kaham yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini simi Amit tei Pranabni kokthum chini khorang. Udaipur Matabari mwtai nogo lighting thepamani jorao pillar sakani kwlaiwi thwikha khoroksa labour, bini mung Semol Bhumik. Patimungni yagulo Udaipurni Gumoti Hangkhor sakham nogo talangwi thangphano thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Salnwi salthamni yagulono Dipawali ter. Aboni bagwi Udaipurni Matabari mwtai nogo khwlaijagwi tongo joto beremni luajimung. Matabari mwtai nok complex no lighting bai khe sajokjaknai. Aboni bagwi salbrumno khwlaijagwi tongo chwng pherengni samung. Phiyaba sangrong sal diporo pillar sakao kasawi chwng pherengni buduk thepawi tongmani jorao achomsa bokhorok mihimjagwi pillar sakani kwlaiwi phaikha Samal Bhumik mungwi khoroksa labour. Patimungni yagulo logi logino bono Udaipurni Gumoti Hangkhor sakham nogo talangwi thangkha fire service ni adongrok. Thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Bini logio samung khlainai kubun labour rokni khakamung. Diporo satungo samung khlaimani bagwi achomsa bokhorok mihimjagwi pillar sakani kwlaiwi phaikha hwnwi. থেকে পড়ছে আর কি রাস্তার মধ্যে। কোন জায়গায়? আমরা ইলেকট্রিক কাজ করতে মাতাবাড়ি বিআইবি গেটের সামনে। দেওয়ালি মেলা উপলক্ষে কাজ? দেওয়ালি মেলা উপলক্ষে কাজ চলতেছে আর কি। কেমনে পড়ছে? কেমনে পড়ছে, হয়তো মাথা ঘুরা দিচ্ছে, রৌদ্র বেশি তো, হ্যাঁ, মাথা ঘুরে হয়তো পড়ে গেছে। তাই নাকি সিঁড়ি, ইলেকট্রিক খুঁটির সিঁড়ি আসলো নাকি? হ্যাঁ, ইলেকট্রিক সিঁড়ির মধ্যে আছে। কারেন্টের তার বন্ধ? না, না, কারেন্ট নাই এটার মধ্যে। নতুন করে কাজ করতেছে, কোনো কারেন্ট নাই এটার মধ্যে। তার নাম? তার নাম শ্যামল ভৌমিক। হয়েছিল কি, একজন শ্যামল ভৌমিক করে সে একজন পেশেন্টকে আনা হয়েছে। উদয়পুর মাতাবাড়ির থেকে নাকি ওনাকে রিসিভ করা হয়েছে। উনি উপর থেকে পড়ে গেছেন, কিন্তু এখানে আসার পরে ওনার মুখ দিয়ে, নাক দিয়ে সব দিকে অ্যাক্টিভ ব্লিডিং দেখা গেছে। তো এখন ট্রিটমেন্ট চলাকালীন সময় উনি ডিটোরিয়েট করেছে এবং মারা গেছেন। এখন আমরা পুলিশকে ইনফরমেশন পাঠাবো এবং ওনার cause of death জানার চেষ্টা করবো পিএম এর মাধ্যমে আর কি। Patimungni koktwma mankheno Udaipur sakham nogo thangwi sogwikha bini nokni bororok. Thwinai o borokni khoroksa bihik tei khoroksa bwsla tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kha khamlaijak tabuk bini nokni joto bororokno khobwi bo bai baksa samung khlainai kubun labour rok. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Paithago kwchangmani mwktwini thumani sijakha samung bedekni ojamarok. Hatio piyasni mulaja bang rwjakmani patimungno kitingwi srang salo Maharajganj hatio raid khlaikha food departmentni ojamarok. Seize khlaikha 40 bosta piyas. Bahar baharwi kuchugo kasaka hatio piyasni mulaja. Hatio piyas painani thangwi bokhorogo yak rwkha hati khlainani thangnai lukurok. Hatio barsani yagulo achomsa bahai khe kuchugo kasaka piyasni hati dor. Abono twiwi kwrwi keboni thani phirokmung. Lai thangnai jorao tomato tei moso kwthangni mulaja kuchugo kasamani yagulo tabuk khe hatio nukjakha piyas phalnairokni dadagiri. Aboni bagwi piyas kwrwino mui chanani bagwi uansukmung naharkha hasteni tongkhor. Salnwi saltham romwi hasteni dalbidal hatio sero rang 70 eba rang 70 khe piyas phaljagwi tongphano thwi muktwrwi thangjak hasteni chamung bedek. Paithago sangrong salo kwchangmani mwktwrwini thumani sijakha chamung bedekni ojamarok. Hatio piyasni mulaja bang rwjakmani patimungno kitingwi sangrong salo Maharajganj hatio raid khlaikha food departmentni ojamarok. Seize khlaikha 40 bosta piyas. Hatio nangmani piyas stock tongphano tamoni bagwi bang rwjakha piyasni mulaja, abono chaitogwi naituknani bagwino habo ongkhornani nangkha hwnwi sakha chamung bedekni ojamarok. এটা আসলে ব্যবসায়ীরা বলতে পারবে। আমরা সদর মহকুমা প্রশাসনের তরফ থেকে আমাদের খাদ্য অধিকর্তা নির্মল অধিকারী স্যার, আমাদের মহকুমা শাসক শ্রদ্ধেয় অরূপ দেব স্যারের পরামর্শক্রমে, আদেশক্রমে আমি আর আমার সাথে ডিসিএম স্যার আছেন, আমরা সদর এনফোর্সমেন্ট টিম আজকে মহারাজগঞ্জ বাজার আমরা পরিদর্শন করছি, মূল্য যাচাই করছি। অভিযানকালে অনেকগুলি আমরা পেঁয়াজের ঠেলা আমরা সিজ করেছি। তো আমরা আসলে মাল সিজ করার ক্ষমতা, এটা রিলিজ করার ক্ষমতা হচ্ছে মহকুমা শাসক। এগুলি আমরা এসডিএম অফিসে নিয়ে যাব। এসডিএম অফিস তাদেরকে হিয়ারিং করে যা করার তারা করবে। অভিযানকালে তাদের কাছে আমরা মেমো আমরা চেয়েছিলাম, আমরা তাদের কাছে কোনো পারচেজ মেমো পাইনি, এর জন্য আমরা এগুলি আটক করছি। আজকে আমরা বিভিন্ন দোকান আমরা অভিযান করব, হোলসেলও দেখব, হোলসেল এবং রিটেল, এই first party, second party, এই যে একটা খেলা, সেই ব্যাপারটাও আমরা তর্জমা করব, রেটটা কোন জায়গায় দাঁড়িয়ে আছে সেটা দেখব, তারপরে প্রশাসন প্রশাসনের মতন ব্যবস্থা নেবে। আপনার অভিযানকালে কি মনে হচ্ছে কি এখানে কালোবাজারি হচ্ছে? কালোবাজারি এখনো ঠিক বলা যাচ্ছে না, এটা অভিযানের পরে এটা বোঝা যাবে। এক সপ্তাহে এতটা বেড়ে গেল দাম, 50 টাকা থেকে 70 টাকা হয়ে গেল। সরজমিনে দেখার জন্যই মহকুমা শাসকের নির্দেশে আজকে আমাদের এই বাজার অভিযান। Phiyaba hasteni lukurokno phunukdorop Food Departmentni ochomarokni o bothoromungni yagulobo hatio piyajni mulaja tolao ongkhorya. Abono twiwi kaham kheno sai manjak hasteni lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Dakti dakti TET pass khlaijak 361 candidate no recruitment khlaijaknani sanmungo rwngbedekni tangnok bwskango khadumani phunukha 2022 bisio TET pass khlainai rwngsrwngnairok. Paithago patimungno twiwi rwngbedekni dagiphang bai malaiwi kok salaikha TET pass khlaijak sikla siklirok. Hasteni joto rwngnogo nangmani phwrwngnai kolokya wngmani patimungno hakchal khlainani naharmungo lai thangnai 2022 bisio TET amjokmungni bisingtwi phwrwngnai recruitment khlainani uansukmung naharmani haste haphang. Uansukmani haikheno TET amjokmungo achugwi pass khlaikha 361 candidate. Phiyaba borokno recruitment khlainani bagwi tini khwna hwnwi jora lairwui tongo hasteni rwngbedek. Aboni bagwi dakti dakti TET pass khlaijak 361 candidate no recruitment khlaijaknani sanmungo rwngbedekni tangnok bwskango khadumani phunukha 2022 bisio TET pass khlainai rwngsrwngnairok. Paithago patimungno twiwi rwngbedekni dagiphang bai malaiwi kok salaikha TET pass khlaijak sikla siklirok. তো 2022 সালের আমরা TET candidate, আজকে প্রায় এক বছর হয়ে গেল। গত ডিসেম্বর 29 তারিখ আর 30 তারিখ টেট 1 ও টেট 2 পরীক্ষা হয়েছিল। তো আমাদের এখনো পর্যন্ত নিয়োগ সার্টিফিকেট দেওয়া হয়েছে, বাট নিয়োগের কোনো নোটিফিকেশান এখনো পর্যন্ত আসেনি। আমরা সিএম স্যারের সাথে দেখা করার জন্য অনেকবারই অ্যাপয়েন্টমেন্ট দিয়েছিলাম, কিন্তু উনি আমাদের সাথে মানে সেইভাবে দেখা হয়নি উনার সাথে। তো আজকে আমরা টিআরবিটি চেয়ারম্যান স্যারের সাথে দেখা করেছিলাম। তো স্যার বলেছিলেন যে, মানে, স্যারের হাতে তো কোনো কিছু নেই, সিএম স্যার যদি বলে, তাহলে স্যার, মানে, আজকে যদি ও অর্ডার দেয়, আজকেই উনি নিয়োগ করে নিতে পারবেন, কিন্তু স্যারের নিজের হাতে তো কোনো কিছু নেই। তাই আমরা, মানে, খুব আমি বিনম্রভাবে সিএম স্যারের উদ্দেশ্যে বলবো, আমাদের যাতে অতি সত্বর নিয়োগ করা হয় রাজ্যে শিক্ষক স্বল্পতা দূরীকরণের জন্য, কারণ অধিকাংশ স্কুলেই শিক্ষক স্বল্পতা। তো যদি আমাদের নিয়োগ করা হয়, তাহলে আমরা খুবই উপকৃত হব ওনার কাছে। আর আমাদের খুবই কম সংখ্যক পাশ করেছে, প্রায় 360 জনের কাছাকাছি পাশ করেছে। তো আমাদের যদি নিয়োগ করা হয়, তাহলে আমরা খুবই উপকৃত হব। Phiyaba borokno recruitment khlainani bagwi mungsa kok saya rwngbedekni montri eba hasteni montri okra hwnwibo kok silsamung tisakha 2022 bisio TET pass khlainai rwngsrwngnairok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Diwali tei no rwgwi Sonokomol Jewellers tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi 2023. Phainai 3rd November salmarini simi 14 November salmari jora tongnai o offer. Srang salo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha Sonokomol Jewellers ni nokphang Gopal Chandra Nag. Bisi brumno Diwali tei no rwgwi hasteni mung gwnang rangchak phalnok Sonokomol Jewellers hasteni lukurokni bagwi tubui phaio dal bidal offer. Taklaibo wngliya aboni phelaimung. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Diwali tei no rwgwi Sonokomol Jewellers tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi 2023. Phainai 3rd November salmarini simi 14 November salmari jora tongnai o offer. Rangchakni joto paimungono tongnai gold coin tei chwng holongni paimungni lucky draw o tongnai Malaysia berainani sep kaham. Rangchakni making charge o tongnai 25% discount tei chwng holongni making charge o tongnai 100% discount. Abo hai kheno rangchakni paimungo tongnai Rs 250 discount. Mega lucky draw o tongnai 40 gram gold jewellery, daily lucky draw o tongnai 3 gold jewellery tei joto paimungo tongnai kaham kaham sokat. Aboni logi logi tongnai chwng holongni kotor exhibition tei shopping ni bagwi golden opportunity. Swnang salo Swarnakamal Jewellers showroom o kaisa kokthum panda khwlaiwi o saklaimung rwkha Swarnakamal Jewellers ni nokphang Gopal Chandra Nag. Manjakha Swarnakamal Jewellers ni awaimung bedekni adongjwk Biba Jamatia tei Swarnakamal Jewellers ni director Joy Nag tei Dibakar Nag akosong. শুভ বিজয় উপলক্ষে, শুভ বিজয়ার ইয়েতে আমি সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে অভিনন্দন এবং আমার শ্রদ্ধা জানাই। আমাদের ধনতেরাস উপলক্ষে যা সুজিত বলেছে, সে অনুসারে আপনারা আসুন, দেখুন। হ্যাঁ, এখন অ্যাডভান্সও আপনি বুকিং করে রাখতে পারবেন, যেহেতু ওই দিন খুব ভিড় থাকে। এটা আমাদের, মানে, এটা শুভ মনে করি, যেটা আগে আমাদের এখানে ছিল না কালচারটা, নন মিলিয়ান কালচার। এখন এটা শুরু হয়েছে বিগত কয়েক বছর যাবত। তো অতএব ওই সময় খুব ভিড় থাকে। যদি কেউ মনে করেন যে আগে এসে চয়েস করে রাখবেন, ওই দিন নেবেন, তাহলে সবচেয়ে সুবিধা, আমাদেরও কথা বলতে সুবিধা, আপনাদের দিতে সুবিধা। তো এই জন্যই আবেদন রাখছি, সবাই আপনারা আসুন, দেখুন। এবং আমাদের বিশেষ হিসাবে এবার সোনার দাম একটু বেশি বাড়তি থাকাতে আমরা মজুরিটা একটু কম রাখার চেষ্টা করব। এবং আমরা সবাই বলে মিটিং, আমাদের স্টাফ যারা আছে তারাও বলছে যে অ্যাফোর্ড করতে সবারই একটু অসুবিধা হবে। এই জন্য আমরা মেকিংটাও কমিয়ে দিয়েছি। এবং দুটো পয়েন্ট আছে, একটা আপনি যদি মনে করেন 25% ডিসকাউন্টে নিতে পারবেন, আর যদি মনে করেন আমি গ্রামে 250 টাকা ছাড় নেব, যেটা আপনার চয়েস আছে, দুটোই অপশন আছে, দুটোর মধ্যে আপনি যে কোনো একটা নিতে পারবেন। Thank you, সবাইকে ধন্যবাদ জানাই, সাংবাদিক বন্ধুদেরও ধন্যবাদ জানাই, সবার সহযোগিতা কামনা করি। Abo hai kheno Diwali terno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Swarnakamal Jewellers ni nokphang Gopal Chandra Nag tei Swarnakamal Jewellers ni awaimung bedekni adongjwk Biba Jamatia. Rajakhor Agulini simi Probir ni kokthum, Chini Khorang. Kwrak sal horo khamwi thapla sakha Dharmanagar Mahesh Smriti Road amchaini alu tei moso kwthang party. Bebagwi kaisi phalno khamwi thapla chamani koktwma. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dharmanagar Kodamtola Panisagarni 4 fire engine. Kwrak sal hor diporo Dharmanagar Mahesh Smriti Road amchaini alu tei moso kwthang party khamwi thapla chamani patimungno kitingwi uanama tei kwmangmao kwlainani nangkha hatini baniya khlainairokno khobwi amchaini joto tongkosong lukurok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dharmanagar Kodamtola Panisagarni 4 fire engine. Bebagwi kaisi phalno khamwi thapla chamani koktwma. Patimungo soti thamchi romwi chaitokmungni yagulo yaphao tubui mankha hor chwlai. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha North Tripura hangkhorni DM Debopriyo Bordon, hangkhorni SP Bhanupodo Chakraborty, SDM Bibek HB tei Dharmanagar Municipal Council ni adongrok. Wngya wngya hwnphano 20 lakh ni manwi khwnwi khamwi thapla chamani koktwma. Immediately respond করেছি। এখানে যে fire service ছিল, সেখান থেকে তো ফায়ার টেন্ডারগুলি এসেছে। আর যে আগুন নেভানো হয়েছে, তার পাশাপাশি কদমতলা ফায়ার স্টেশনেও ওখানে কল দেওয়া হয়েছিল, ওখান থেকেও ফায়ার টেন্ডার এসেছে। তো ইমিডিয়েটলি সেটা নিয়ন্ত্রণে আনা গেছে, কিন্তু এর মধ্যে যে ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে সেটার পক্ষে আমরা দেখব, সেটা কালকে সেটার অ্যাসেসমেন্ট করা হবে। এসপি সাহেব এখানে আছেন, এসডিএম সাহেবও আছেন, তো আমরা সেগুলি আমরা কালকে ক্ষয়ক্ষতি যেটা আছে সেটা আমরা দেখব। Thank you, sir. Bahai khe patikha o patimung, abono twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Haphangni bwkhaktwi nangmani chubachu rwjaknani bagwi kok rwkha North Tripura hangkhorni DM Debopriyo Bordon. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. एक डबल स्कूप करने दो। Nice bro. नया हीरो जूम है। इसके तो बड़े टायर्स है, इससे तू रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स है, हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना, और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू जूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया hero zoom. Zoom मचा ले। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsalo barchuani bisingtwi Agartala Akhaura railway service no chengsawi rwkha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi tei Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina. Agartala Akhaura railway service chengsawi rwmani pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Udaipur Matabari mwtai nogo lighting thepamani jorao pillar sakani kwlaiwi thwikha khoroksa labour, bini mung Semol Bhumik. Patimungni yagulo Udaipurni Gumoti Hangkhor sakham nogo talangwi thangphano thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Paithago kwchangmani mwktwini thumani sijakha samung bedekni ojamarok. Hatio piyajni mulaja bangri rwjakmani patimungno kitingwi srang salo Maharajganj hatio raid khlaikha food department ni ojamarok. Seize khlaikha 40 bosta piyaj. Dakti dakti TET pass khlaijak 361 candidate no recruitment khlaijaknani sanmungo rwngbedekni tangnok bwskango khadumani phunukha 2022 bisio TET pass khlainai rwngsrwngnairok. Paithago patimungno twiwi rwngbedekni dagiphang bai malaiwi kok salaikha TET pass khlaijak sikla siklirok. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Diwali tei no rwgwi Sonokomol Jewellers tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi 2023. Phainai 3rd November salmarini simi 14 November salmari jora tongnai o offer. Kwrak sal horo khamwi thapla sakha Dharmanagar Mahesh Sriti Road amchaini alu tei moso kwthang party. Bebagwi kaisi phalno khamwi thapla chamani koktwma. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dharmanagar Kotomtola Panisagarni kaibrwi fire engine. Tabuk koktwma sukrubwi. Nokni bororok kwrwi sini sep naharwi Agartala Netaji Chowmuhani amchaini kaisa nogo hapkha sikok. Ventilator swbaiwi nok bisingo hapmani yagulo nok bisingni twlangwi thangkha rangchak richak tei cash rang puisa. Lai thangnai 23rd October salmarini simi phatar hasteo thangjak tongmani Agartala Netaji Chowmuhani amchaini Debashish Dotto tei bini bihik Suma Dotto. Nok ganani bororokno nokni gate ni chabi riwi kwlangmani nokphang Debashish Dotto. Srang salo samung khlainai phaiwi nugwi mankha nokni nokgantini doglam phiyokjak. Nok bisingo habwi naimani yagulo nugwi mankha ubrum jabrum chajak nokni joto manwi khwnwirok. Aboni yagulo police no rohorjakha koktwma. Ventilator swbaiwi nok bisingo hapmani yagulo nok bisingni twlangwi thangkha rangchak rijak tei cash rang puisa hwnwi sakha nok ganani bororok. হ্যাঁ, আমি সকালবেলা আইয়া ফুল টুল নিয়ে গেছি, এখানে সব কিছু তালা তালা আসলো, হ্যাঁ, সামনে দিয়া। আর এমন 2-3 দিন ভিতরে গেছি না। আজকে ও কাজের লোক আইছে আমারে নিয়া, ওই ওরা আইবো 3 তারিখ, এর জন্য পরিষ্কার করার লেগা, ঘর পরিষ্কার করার লেগা আইছে। সব তালা খুলে আমি ঘরে ঢুকছি, ঢুকতেই এই লকার টকার খোলা, কাপড় টাপড় পরা, আর ঢুকতে পারতাছি না ঘরে। আমি কি ব্যাপার, সব খোলা। তারপর অন্য পাশাপাশি মানুষ ডাইকা আনলাম, চুরি হয়েছে। এরপরে অনেক কষ্ট করে কাপড়টি সরাইয়া ঘরে ঢুকছি, ঢুইকা তারপর দিয়ে সব র‍্যাক ট্যাক সব কিছু খোলা, সব নিয়ে গেছে গিয়া। টিভিও নাই, কিছু নাই। আর কি কি জিনিস আসলো তো আমি তো জানি না, লকার টকারের মধ্যে বা টাকা পয়সা কি আসলো, গয়নাগাটি সব নিয়ে গেছে। রান্নাঘরের দরজা খোলা, হ্যাঁ, রান্নাঘরের দরজা খোলা, আর ওই ভেন্টিলেটরের জায়গাটা ভাঙ্গা, এইগুলি দেখছি আমি আয়া। বোনের লগে কথা হয়েছে? কি আছে কিছু কইছে? মন তো কাঁদতেছে, মন তো কইছে সোনার গয়না টয়না আসলো। আমি তো জানি, থাকতে পারে। শোনো, পূজার সময় তো গয়না পড়ছে তো। নবমী দিন গেল না, নবমী দিন গেছে, পূজার সময় তো গয়না পড়ছে। হিসাবেই তো থাকে, আমার কাছেও দিল না তাই। এই বাড়ির মালিকের নাম কি? মালিকের নাম সোমা দত্ত, দেবাশিস দত্ত, বরের নাম। ঠিক আছে। Phiya ba tamo tamo khogwi twlangjak kha nokphang kwrwini bagwi srai srai mungsa sai manya kho police. Nokphang phaimani yagulono srai srai wngnai tamo tamo khogwi twlangkha sikokrokni bodol. Bureau Report, Chini Khorang. Logio bwrwi siklino twiwi scooty chalok twtwi selfie tisanani thangwi lahar patimungo kwlaiwi bua kwraimani logi logi yakung baikha bisi 16 umorni khoroksa sikla, bini mung Surjo Sarkar. Patimung kwrak salo Dharmanagarni Barwakandi bypass laharo. Train sakao eba waterfall kinaro selfie tisanani thangwi kwlaiwi thwimani patimung abo kwtal patimung ya. Abo hai kheno bike chalok twtwi live video eba selfie tisanani thangwi lahar patimungo kwlaiwi thwimani patimung bo kwtal patimung liya tabuk. Phiya ba logio khoroksa bwrwi siklino twiwi scooty chalok twtwi selfie tisanani thangwi lahar patimungo kwlaiwi bua kwraimani logi logi yakung baimani patimung abono puila wngna chini Tripura hasteo. Selfie tisanani thangwi lahar patimungo kwlaiwi bua kwrainai o siklani mung Surjo Sarkar. Abo hai kheno lahar patimungo baikha bini kongsa yakung. Patimungni yagulo puila bono Dharmanagar sak hamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Aboni yagulo rohorjakha bono Agartala GB sak hamnogo. Bini logio tongnai sikli Shibani Bhattacharjee bo kisa misa sago dukhu manmani koktwma. না, আমার এখানে একটা কল আইছে যে বড়ুয়াকান্দি ন্যাশনাল হাইওয়েতে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আমরা স্পটে গিয়া দেখি যে একটা স্কুটি ধর্মনগর থেকে হাফলংয়ের দিকে যাইতে আসলো আর কি। গিয়া যাইতে সময় গিয়া একটা টুকটুকের পিছনে ডাইরেক্ট পুশ করছে আর কি। তাতে গিয়া মানে যে স্কুটি রাইডার হে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। স্কুটির নাম্বার, স্কুটির নাম্বার কত? স্কুটির number TR 05 E 6963। চালকের নাম? চালকের নাম এটা সূর্য সরকার। তার কি বয়স কত? বয়স তো আমরা যে রিপোর্ট দিছে, কইছে যে 16 বছর। আচ্ছা, আর টুকটুকের নাম্বার আছে কি? হ্যাঁ, টুকটুকের নাম্বার আছে। টুকটুকের নাম্বার হলো DMC 1094। Patimungni yagulo GB sak hamnokni thuyamo selfie tisawi tongsitung hwnwi bono khorai laikha bini amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গয়নাতে 15% ও গৃহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো সোনার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। স্বর্ণ শারদীয়া অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরে নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ, সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। রোড, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। एक double scoop vanilla. Nice, bro. नया हीरो ज़ूम है। इसके तो बड़े टायर्स हैं। इससे तो रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स हैं। हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू ज़ूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया हीरो ज़ूम। ज़ूम मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Phaini Osa Mwtai terni o hapharo lukurokni muchungmano teibo mwchangkukmani khlaiwi tisanani naharmungo. Haino hai rangchakni dal bidal hamkukmani offer tubui phai sokphai phirkha Makunjasri Jewellers. Aro mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham soka tei 1 lakh ni paimungo mannai kaisa gold coin. Aboni logi logi rupani kanmungni making charge ni sakao 100% discount. Phiyaba muitu narwkdi o offer tongnai 7 October salmarini simi 24 October salmari jora. Khatungma tei tongthokma bai kupulung wngwi phaithung norokni naitungmung tei paimung. Phiyaba norokni paimung Ma Kunjasri Jewellers ni thani simino wngthung. Swarna Bhavan ni wngwi joto Tripura ni lukurokno Osa Mwtai ni bagwi ani khani chibai tai kha kaham yapharo. Swarna Kamal Swarodorbar ni offer chengsajaknai 11 October ni simi 21st October jora. O Osa Mwtai ni offer o norok kwbangma podrepod sokat tai discounts rok bo manwi mannai. Joto manwi paithani o norok rangchakni puisa tai 100% kammani yok o tai discount ni making charge o norok uki mannai. Khulumkha, o Osa Mwtai ni jorao norok jotoni nok nukhungono kaham kwrwng, tongthok chathok tei chwngsacha wngwi tongthung. Omo hai jora kahamni jorao Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha norokni bagwi kaisa kaham offer. Oro jagao norok manai rangchakni bainao 25% khe khaiklaimung. tei mega lucky draw o tongnai 40 gram ni rangchakni kanmanwi. Hwnkhe daily lucky draw khe tongnai kaitham home appliance. Tei oro jagao kwcham rangchakni manwino swlaiwi norok hallmark gwnang kwtal rangchakni manwi manani bo sep mano. O mandano rwgwi norok jotono no borokno ang kha bai kobo. Hwnkhe o Osa mwtaini jora norok jotoni bagwino chwngsasa tei tongthotok wngwi tongthung. Hambai. আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের